Usia sudah tidak muda lagi. Hanya ingin tetap tersenyum, menikmati setiap rejeki dan berkah yang Allah anugerahi. Tak ingin banyak berdebat dan drama, berusaha menjaga diri tetap baik dan terhindar dari konflik. Apapun yang Allah beri, itulah yang terbaik. Semoga keluargaku selalu sehat, rejeki kami berkah barokah, dan penuh syukur setiap hari.